Ok, nyob zoo na yom, hnub no ces yog koj pom qhov lawv ua motion control li no koj xav paub tias ua li cas no yom, ces koj los saib kuv daim video no na, kuv qhia peb ua hais tias ua li cas no, nws yooj yim xwb na. Vib thi uas koj yuav ua kom tau daim video uas nws zoo yam li qhov koj pom lawv tso ntawd yom, ces koj siv tus Kling AI ntawm no ua los tau. Tab sis koj yuav tsum npaj kom tau daim duab uas koj xav muab nws coj los ua ntawd thiab. Koj mus thaij koj daim video zoo yam kuv daim no yom, ces koj siv koj daim video no thiab koj siv daim duab no. Ces thaum koj tau daim video zoo li kuv daim no, muab koj daim video ntawm no na, khem nab co, khem nab co ib yam li tias txav khem txij li qhov twg pais ces koj mus rau qhov ntawd ces koj muab koj lub xov tooj khem nab co rau nws, ces tau daim no daim phaj nab co yom. Thaum tau daim no lawm no ces koj mam li nkag mus rau tom tus AI uas kho duab tod. Txog qhov no no ces koj los siv tus kho duab ces yog siv tus Gemini no, koj tau mus rau hauv ces no, thaum koj tau los ces nws yeej zoo ib yam li tshiab tshiab yam no yom, tsis tau muaj dab tsi no ces koj mus app koj daim duab, xws li yog tus hluas nkauj twg uas koj yuav siv daim duab hluas nkauj twg na ces koj mus app daim ntawd thiab app koj daim uas nim no koj ua dab tsi ne, koj daim video koj tas koj khem nab co ntawd yom. Koj saib kuv yuav ua li no, nkag rau qhov no, ces kuv yuav mus rub kuv daim duab dab tsi ne, koj tas kuv khem nab co ntawd ces yog daim no. Tag ces ho mus rub daim duab uas dab tsi ne tus hluas nkauj koj xav ua video nrog nws ntawd yom. Thaum uas kuv add tau tus hluas nkauj ntawd coj rau ntawm no yom, siv tus hluas nkauj no kuv siv na, thiab kuv ho siv kuv daim duab nyob pem no rau yom. Ces yog koj tsis tau nkag siab ces koj ua raws nkaus qhov kuv ua no xwb os, koj siv koj daim duab tuaj pem hauv ntej ho siv tus neeg uas koj xav muab coj los ua nrog koj ntawd na tuaj nram thib ob ntawm no yom. Ces koj sau ib yam qhov ntawd kuv sau no rau. Sau no ces mais theem tias yog muab hloov, muab tus txiv neej no hloov, muab tus poj niam los zaum tus txiv neej qhov chaw no yom. Ces koj xa pais no yom. Ces nyob tos ib pliag nws ua tau daim duab tso. Vim cas yus ho ua duab no, vim hais tias koj xav kom tus hluas nkauj ntawd no zaum ntawm qhov chaw uas tam sim no tus txiv neej no zaum na, qhov chaw no na. Ces thaum koj coj mus ua video ces koj thiaj li yuav tau hais tias tus hluas nkauj ntawd los nyob ntawm koj qhov chaw no na. Tos me me nws ua tau tso. Ces thaum koj ho sau li ntawd tag mus lawm no ces nws yuav muab koj tus duab hloov no yom, muab tus txiv neej ntawd tshem mus muab tus poj niam los zaum tus txiv neej no qhov chaw no na yom. Thaum koj tau daim duab no lawm no ces koj mam li muab daim duab no download pais siv, download daim duab no, download cia rau lawm yom. Qhov no mas tsuas yog xav kom nkag siab tias muab dab tsi ne, ib yam li koj daim video ntawd koj thaij rau qhov twg na, ces koj tsuas yog xav muab kom tus neeg uas koj xav pais muab ntawd na, tus hluas nkauj los tus twg los kav liam na, ntawd coj los nyob qhov chaw uas koj thaij daim video ntawd yom. Thaum coj mus ua ces thiaj li pom tau tias tus duab hluas nkauj no nws yuav los nyob kuv qhov chaw uas kuv zaum ntawm no lawm no yom, nyob hauv lub hoob kas hauv no no na, ces thiaj li tau hloov li no no xwb. Ces thaum tau daim duab lawm, download cia lawm yom, ces peb mus tau qhab tom no yuav muab ua daim video ua motion control ntawd. Ces koj los mus nkag rau lub no na, qhab tom tuaj pais ces koj los nkag rau lub dub dub ntawm no yom, lub Kling AI ntawm no. Thaum koj download tau koj daim duab tas los ntawd lawm no ces koj los siv lub Kling AI ntawm no ua yom. Lub Kling AI ntawm no mas nws yuav tsum yog them nyiaj ua thiab ua laiv, yog koj ua free mas koj tsis tau yom, kuv mam qhia lub free nyob rau thom kawg tod. Koj tau nkag mus rau hauv ces koj los mus taus rau qhov tus me nyuam Hmoob tom no ib teg, ces nws kom koj no yuav tsum nkag mus rau los npaum yom, koj taus rau qhov no. Ces koj yuav tsum mus xaiv ib tug email uas yog koj li ntawd na, phwj rau qhov kom nkag mus rau hauv los npaum. Taus rau koj ib tug email twg los lawm. Thaum koj taus rau email los lawm yom, ces nws nkag los rau hauv los. Ces thaum koj nkag los rau hauv no no ces koj los taus tus me muaj no ib teg, ces koj los mus xaiv qhov tias ua video no. Thaum koj xaiv tau qhov no lawm no ces koj saib tom ntej no nws muaj ib qho sau tias motion control no, koj taus ib teg rau hauv no. Ces koj yuav pom hais tias nws muaj cov qhov no koj xaiv os, cov qhov no yog cov video uas koj xaiv uas koj daim duab nws mus ua zoo ib yam li lawv no yom. Ces koj saib saum no no ces nws yuav muaj rau koj hais tias kom koj mus rub koj daim duab los. Ces kuv mus rub daim duab uas tus hluas nkauj zaum ntawm lub tog no los. Thaum koj rub tau daim duab coj cia saum no lawm no yom, ces koj yuav pom tias muaj ib qho no rau koj mus rub daim video. Daim video no yog daim koj daim uas koj yuav co. Ces koj tsuas yog mus rub koj daim duab ntawd yom, daim video ntawd, koj tib taus rau koj daim video ntawd, ces koj daim video ntawd nws yuav los rau hauv no ib yam li kuv qhov no na. Ces koj los mus taus rau qhov no, taus koj daim video. Ces no yog daim video, nej nam rau koj daim video txhob thaij kom nws nyaus nyaus yom, thaij lus lus xwb. Ces koj los saib hauv no nws yuav sau koj cov credit, nws yuav noj koj cov credit yog 36 credit. Ces koj los mus saum toj saum no koj pauv tus video 3.0 ntawm no, hloov coj los mus ua tus 2.6 no kom koj cov credit thiaj tsis tau raug txiav no ntau. Thaum koj lwaj no tag ces koj saib hauv no ces koj yuav pom tias nws muaj yog noj 24 credit yom. Thaum tau zoo no lawm no ces koj cia li nyem lub uas dab tsi ne, ntsuab no xa. Ces thaum yog tias koj siv tus no yog siv tsis them nyiaj no ces koj laib tos no li no, laib tos khi ntev ntev li no yom. Ces yog tias tus no no mas koj yuav tsum them nyiaj koj thiaj ua tau, yog koj tsis them nyiaj no ces koj ua tsis laib. Ces vib thim ua ces nws ua li no, yog koj ua free ces tej zaum koj yuav daig qhov ntawd, tab sis yog koj tsis free no ces koj yuav ua tau pais kiag daim video rau koj. Ces hnub no ces kuv yog qhia peb xaim free xwb ces kuv qhia lub saum no na. Koj taus rau saum no koj nkag mus rau hauv yom. Thaum koj nkag los rau hauv no no ces nws yeej kom koj yuav tsum khaub xuj los npaum ib yam yom, koj taus rau tus ab Hmoob ntawm no ib teg los laiv. Ces nws yuav kom koj taus ib tug email nkag mus ces koj taus rau qhov no. Ces nws yuav nkag los rau hauv no ces koj muaj credit yog 70 credit saum no yom, saum no. Ces koj los mus up koj daim video ntawd nkag rau hauv no thiab, daim duab ntawd nkag rau hauv no thiab. Ces koj cia li los mus taus rau tus mais npuaj ntawm no. Thaum koj taus rau tus mais npuaj no ib teg ces, thaum koj taus rau tus mais npuaj ntawd ib teg ces koj yuav pom muaj ib tug me nyuam Hmoob dawb dawb nyob no yom. Ces koj taus qhov no. Thaum koj taus rau qhov no tag ces koj mus rub koj daim duab koj xav siv ntawd. Rub daim duab rau saum no yom. Tag ces qhov qab no yog rub daim video. Ces koj yuav pom tias koj daim video nyob rau qhov no, koj daim duab nyob rau saum toj saum no. Thaum zoo no lawm koj saib hauv qab no. Ces koj yuav pom tias nws noj 30 credit xwb ces koj cia li nyem lub xa no. Neb nam rau koj daim video nws tsis txhob ntev ntev heev yom, yog tsawg tsawg ces nws kuj noj credit tsawg, yog tias nws video ntawd nws nyaus nyaus ces kuj noj credit ntau. Ua daim no no ces nws yog 3 vib xwb os. Ces koj saib nws yuav txiav kuv li yog 30 vib mus lawm ces tshuav 40. Tsis yog, nws txiav 30 credit mus lawm ces nws tsuas yog 40 credit nyob saum no. Ces nyob tos ib pliag seb nws ua tau. Qhov no nws tab tom khiav, nws khiav rau qhov ntawm no ces tos kom puv percent tso. Ces qhov no yog thaum nws ua tau los ces koj yuav tau daim video zoo li no. Koj tsuas yog ua ib yam li kuv qhia los no xwb ces koj yeej tau ib daim video motion control li no lawm yom. Yog hais tias koj saib los txog qhov no lawm koj tsis nkag siab qhov twg no los koj sau ntawv rau hauv qab no, kuv mam los teb koj thiab qhia koj seb koj ua puas tau. Kuv ntseeg hais tias yuav tsum ua tau xwb vim tias nws tsis muaj dab tsi nyuaj ntawd, yooj yim xwb qhov no na. Ua tsaug ntau koj tseem saib los txog qhov no thiab.